Nabawa ko pangita ni mo anak. Papi? Hala, gilab si mama. Oh, di ka anak. Hala, naras papa. Hala, gilab kog maayo. Ay, hala, grabe glaban ni. Ay, paglaban ning maayo nako. Ay, puwerteng kalaban ni. Ay, asa man kanina dapit akong anak ganina. Ay, din ka ganina anak. Sus, katugon akong anak. Sus, din ka ganina iho. Ha? Din ganina akong anak. Din ganina akong bibi. Nababoy kong pangita ni mo bibi. Bless mama. Taga Santo. Kaloyas ginawa kong anak. Nabawag pangita si mama ni mo ganina anak. Diin ka anak. Ha? Din ka anak. Oy. Where man akong anak ganina. Mingaw bayos mama. Say good evening to your viewers and say good night. Ay sus, katugo na gid akong iho guys. Ho? Naraday ka diri anak? Diin ka nitago ganina. Ha? Diin man nitago ang bata. Diin ka ganina. Nitago day ka ganina anak? Ha? Nitago day ang bata ni mama? Kiss mama be. Nababay kong pangita ni mo ganina anak ko. Mama. Anak, kiss mama. Isus. Naraday akong anak dere. Nabawa man kong pangita sa akong anak ko. Hindi ka ganina iho ko. Wala ka kita si mama ni mo? Na-invisible day akong bata? Ha? Na-invisible day ni akong papi? Ha? Na-invisible ka ganina? O si mama rewa kita ni mo? Ho? Kiss mama. Wapa ko kakis ganina anak. Pakisas mama. Sige na anak. Anak papi. Pinangga. Nabawig pangitas mama ni mo ganina anak. Si mama ra dewa kita ni mo anak. Lah. Say good night and good evening to your viewers please. Magpasalamat ka sa imong viewers. Ina guys, matulog namin ni Mama Lisa guys. Inaantok na po ako guys. Gilaban ako si Mama Lisa guys. Kay wako niya tagda ganina guys. Wako niya pansina ganina guys ni Papi guys. Ingon si Mama Lisa guys. Kabuutan ni mo anak oy. Kabuutan ni Papi nako guys oy. Wala oy gilab gigsigis Mama Lisa oy. Mama Lisa love di ka Mama Lisa. Ingon ni Papi mama. Please mama again. Taga Santo. Kaloyan ang akong anak sa Ginoong Hesus, Mama Mary. Senyor Santo Niño, kaloyan akong anak nga gwapo. Gwapo nga papi. Paraygon ang bata. Mag-say good night na ka anak. Ina guys, matulog namin ni Mama Lisa guys. Giduka na ko guys. Sige na. Mag-say good night and sweet dream kasi imong viewers papi iho ko. Nabadig pangitas Mama Lisa ganina ni mo anak. Wa diti ka kita diri ganina anak. Lo nailamok. Ni aris akong naong anak ko. Yes anak. Ayan po guys, good evening. Ayan, mainit po dito. So ayan, matutulog na po kami guys. Patungo na po kami sa kwarto. So good night everyone. I love you all. Sweet dreams. Ayan. This is Papi's update for tonight. So nakakuha po ako ng video ni Papi ngayon guys. Kasi yan, wala ng ulan. It's Baguio free. Typhoon free na po. So good night, sweet dreams. Love, love. Thank you for watching always guys. Yan si Papi oh. Paingon na ni matulog si Papi guys. Giduka na ni. Aloy ka paraygo ni maiho ko. Sus, kada kong buyag eh. Thank you guys. Good night and sweet dreams to all.